Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Epril 2022, cúkkurbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surkí. Bormát asé dé héndilla Cinar project ókkolor mazé hámla goríbou bóli húciyari diyé Kúla Ciçiye. Bidecór hóboror surkí. Al Aksa mosóidor mazé Lailatul Kodor manaiyé tokriban 2,50,000 Filistini ókkole. Hóboror tafsil. Cinaye militeri hókumotor loi rictidari zari raké dé óile Bormár mazé yíanor tejaroti zaga ókkolor mazé hámla ókkol goríbou bóli 500ttú aró bicí aam edde siyasi tonzime húciyar goijjé. Cinar president Xi Jinpingore diyé dé kúla ciçir mazé 558wá aam maincór somazi tonzim, hórtalor nomainda goré dé dhai, mastor, siyasi parti, mozdur ókkolor jomhuriya edde parlamentor membor ókkole hoiyé dé, inkilabi fouj ókkole Cinar tejarotore nicana banaibou bóli hítara dhoóñrar. Militerir hókumotore aam maincé inkar goríbar baujudiyó Cinaye aijjó militeri hókumotor loi ham gorér. Ar Bormár ala dorozar tejarot goróiya ókkolor bútore uggúa, ze niki Arakan Plainor mazé energy pipelines edde ekkán bondor banaibar mocora diyé, ziyánor duara Cinaye Indiyar doijját goli faribóu. Boyannama híyane Segeng elakar Cinar malikanat asé dé koparor hóni ókkolor mazé inkilabi hámla ókkol goríbou bóli hómki domki diya giyé. Militerir hókumotor thiañ foicár zoriyagán haçi dibolla ham goré dé héndilla uggúa hórkotir dhai, ar zibáye niki ciçi híyanor mazé sain goijjé, hé Stop Blood Stained Moneyr Ko Weye hoiyé dé, Cinaye sefaroti yáto thiañ foicár duara militeri hókumotore saport goillé inkilab yían lamba óibou. Tañí hoiyé dé, Cinaye aam maincór fúañti tákile yáto honó fokkó noloile Cinar tejarot hefazot tákibou. Al Aksa mosóidor mazé Yuhúdi hókumote pabandi edde hámla ókkol goríbar baujudiyó tokriban 2,50,000 Filistini ókkole mosóid híyanot bicíbbar din raitta Lailatul Kodor manaiyé. Endilla dhoóñr jomayet ibá Romzan macór ahéri cúkkurbare foredde hé alomi Kuds dinor agottú óiye, zibát Israili Yuhúdi ókkolor hámla edde doholdarittú Filistinore azador moksúd loi gura duniyar mazé maincé misil goré. Gelda bosór ókkolor dhoilla Romzan macór cúruttu óite Filistini musolman edde Yuhúdi doholdar hókumotor dormiyanot gormagormi bari giyói. Hínor fúañti Israili fouj ókkole Al Aksa mosóidor mazé hámla barái diyé. Nuwas foré dé kamra ókkolor mazé musolman ibadot goróiya ókkolore hámla goijjé. Ar Islamor tin nombor boitta sobse fak mosóid híyanore nafak gorédde héndilla Israili doholdar ókkolore hefazot gorér. Mosóid híyanor mazé ibadot goróiya ókkolore golti pabandi dibar baujudiyó gelda cúkkurbare hom az hom 1,50,000 Filistini ókkole namazot cámil óibolla eçe jomayet óil. Source Al Jazeera. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. RBC sóiya dé fúnoiya ókkol beggúnore cúkuriya. Sóhi thaimor óre fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.